Dakengakon seng·gna gnang da·orode. Indiba salsa dongpaenga knalo mo, uni ja·mansa election-de a·bachenggen. Saksa donga, hai, sawachim, hai, comment ka·atbo, hai, rimchaksoa mo, saksakoba, sakgnikoba. Indiba da·orode saksahan nikenga, indiba comment ka·jani gimin uijaenga mo. Hai, comment ka·atbo. Gimikan election-na tension ong·tokengakon. Nigen live-rangba i·bajaenga manderang mo. Hai, re·barimbo hai, ripengrang hai. Dikdiksa alak alak golpoetna. Election-ni giminrang. Ding·aba ding·a dal·e salgimik. Da·osa attamasa ka·sin kal·aha. Dongjaenga, manderang re·bakujaenga, re·bakujamani somoiba agrengjokma, tusiengjokma, mai dakengama. Aro jean saksa dongachim uaba comment ka·jaenga mo, indiba A·chikanma sawanma. A·chik ong·jaode Hindi-cha aganatna. हाय, सबको स्वागत है मेरा लाइव। जो भी हो, कमेंट करो। मैं सोचता हूँ सब कुछ ठीक ठाक होगा, सभी ठीक ठाक होगा, मैं भी ठीक ठाक हूँ। यहाँ पे तो इलेक्शन होने वाला है, इसलिए लोग बहुत टेंशन में होगा, इसलिए इधर लाइव में कोई आ नहीं रहा। फिर भी जो भी आ जाए, कमेंट करो, तब तो पता चलेगा कौन है, कौन सा चैनल का है, कौन सा टीवी का है mo। हाय, जल्दी आ जाओ। टाइम ज़्यादा नहीं है, टाइम तो पूरा रात अपना ही है। कोई बात नहीं, आ जाओ। Hai, re·batokbo hai. Waltingade ong·kuja, ia walgimikde an·chingni ong·aia. Gimikan election-na tension ong·tokengakon uni gimin comment-rang ka·jaenga mo. Re·bana, election sepaengjok uni gimin cha·e ringmina seng·gnang tusitokengakon. Biara ebosa donga, longgol ong·jani. Hai, re·babo comment ka·atbo hai, bajurang hai. Je dongachim saksa sakgni. Office-o. On·titi golpoe roatna. Namtokengama, mai dakengama sing·atokna hai. Election-ni giminba sing·atna mai rokom ong·enga. Tension ong·tokengakon manderang election-na mo. Comment mergi sokbaengama block ka·ama. Demongak poraina, welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by your community guidelines. Lock ong·jachimde. Hai, re·babo hai, comment ka·atokbo hai, ripengrang hai. Comment ka·atbo hai, comment ka·bo, like ka·atbo. Aro jerangan gitalchim iano nikgiparang ino screen-o nikengen mo. Gitalrangde. Subscribe inggipako ukoba sikjedatbo. Aro like-ba ka·atbo. Indiba comment sokbajaengama, comment-ni ka·engachima ma inon mistake ong·engama ango. Ango siko testing ka·enatna. Ino mamung ong·a dong·jachimde. Comment de off dong·jachim merkba sign. Iade light-ni.